Komo ministerio enkargá ku asuntunan sosial, mi tin e plaser di anunsiá ku entrante promé di ougùstùs nos a subi e suma pa gehandicaptenuitkering ku 100 florin. El a bira en total 1180 florin. Nos gobièrnu ta para pa e ser humano, oumentá e posibilidatnan di nos personanan tambe ku limitashon den nos komunidat, personanan ku tin mas mester, personanan ku nesesidat i asina tambe esaki ta den e proseso tambe ku nos a bin ta oumentá tambe e suma di bijstand pa personanan di 450 florin pa 600 florin i tambe nos a duna famianan ku muchanan ku ta bai skol pa kumpra material eskolar tambe un suma di 250 te un máksimo di 1000 florin pa kada famia i tambe 300 florin pa luna pa loke ta trata e schooltoeslag i kontribushon pa mayor tambe di 250 florin pa luna. I esaki ta hasi posibel ku personanan ku tin yunan i ku ta den nesesidat por paga tur lokual ku ta trata lokual ku nan yunan mester. I esei ta hasi posibel tambe ku nos muchanan, irespekto di kua famia ku nan ta prosedente di dje, nan por sigui un edukashon. Pues esei nos ta para p'e tambe. Ta importante tambe pa menshoná ku nos a bin ta oumentando e suma di penshun, bo ta bisa e reparatietoeslag riba penshun, desde mei di e aña ku nos a inisiá ku gobernashon, ku nos a oumentá esaki gradualmente i nos personanan di edat mayor tambe por disfrutá di e posibilidatnan aki. Banda di tur e diferente proyektonan ku nos tin i nos ta bezig awoki tambe ku e kambionan ku ta bin den lei un djis pa e lokual ta trata nos muchanan ku tin limitashon, kaminda ku nan lo bai haya un sosten tambe, es desir nan famianan lo haya un sosten pa asina nan por kumpli tambe ku tur e nesesidatnan ku e muchanan aki tin mester. E lei aki nos a prepar'é konhuntamente ku support di wetgevingsjurist di Hulanda, kaminda ku nos a hasi posibel ku e lei aki a bai Directie Juridische Zaken, pero tambe el a bai awoki ta na Raad van Advies, pa asina nos por haya e konseho di Raad van Advies, nos por trata e lei aki den parlamento. Dus pronto e lo wòrdu tratá. Nos mes a pensa den yüni e lo keda kla, pero ainda e ta na Raad van Advies. Tuma un tiki tempu pa Raad van Advies tuma nota di dje i asina ku nos haya e kontestanan aki, nos lo bai diskutí esaki tambe ku pueblo, ku e personanan ku lo bini remarka pa esaki, ku tur nos ekspertonan, pa asina nos por duna di konosé kiko ta bai enserá, pero tambe kon e lo wòrdu ehekutá. Pues keda pendiente pa esaki. Nos gobièrnu ta traha ku su kurason pa pueblo i nos lo sigui hasi posibel ku derecho di nos siudadanonan i espesialmente di esnan den mas nesesidat por ser salvaguardiá.